Shalom, selamat hari Minggu madi hita saluhutna. Pangulani Huria Gereja Metodis Indonesia Jemaat Kasih Karunia pasaton mulai tetu sudah hita naro mar minggu di Sadiarion. Di minggu naro rapi toktong di kebaktian pukul 8 manang pukul 10 sada. Tuhatama namandongani hita mau lihat. Tabukama par minggota rimah hita jongjong. Kaindehon ma Yesus saingani. Yesus saingani uriam totong sai parbadiai napungu dison rohana migohi dohot asimi nasa pangarsahi sai pada salam dumoras lakanami ben pai mari hobas midabohimi bagasmu sai hodo pujion nasida martua mahalak ia di bagasan ho hagogona ia rohana sida di bagasan manuju dalan natigon mar hite-hite gor ni di bata ama dohot gor ni anakna Yesus Kristus dohot gor ni ton ni perbadian at ngopalangi dohot tanoon sai di pasarohon madamena tuton di tabe amen. Marende hita Moses yang nendeta nomor 37. Amunana poseai sai tomu Tuhan Yesusi ahero hamuna jono doai pestai saluhut orianai imah tutubuna patuna laman jakot namano pothajol maon malas ni rohasi tutu saluhut harap na burju lamangi huton Jesus ipe patari dahon ma lasti roham di debata sakap nama patulus puji puji Yesus Kristus nama nobus tondimuna sian hamagoanmu
sude parikot rohamuna manjakon si paluai na tuat sian surgoi manggararutang muna tanda hata hangoluan na binoan ni Tuhata napasay sude dosata. Amin. Undul maham. Rap mandok mahita di tangiang panindangion. Ale amanami na di banua ginjang. Nama no pahami sian holong iroham. Nama ngeramuti hami marhite-hite holong ni. Jalan apa tahun hami di bagasan holong iroham. Mardongan haserepon iroha. Upar kotopot hami dona sohu holangi hami ho. Sian nasaroha. Tondi pikiran dohot nami. Jala dongani pedang kuhalongi hami. Songon pakulong ni Kristus di hami. Namian domudum di bagasan tondi nami. Alai hutulak kami doi marhite-hite pangalahon nami. Hutulak kami dotondim. Dang kuradoti hami lomoni roham. Ipe sesama nasa dosa nahula hami. Urupi mahami paturehon pangalahon nami. Jala di bagasan panugun-nugun ito di mahami. Disude ulaw na naing ulon nami tujunanon. Asa gabi patar di bagasan hami. Dohot di bagasan saluhut halap. Hamuliaw ni panopoyongmu. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pohon mahita markang yang di bagasan rohat kami. Out nadirado tiroham akapat iki, jala doson batang aik kasonanganmu, jala hati goranmu doson galumbang nilau. Amin. Rap mandok mahita di tangiang ale amanami. Ale amanami na di banua ginjang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu. Sai saut malomon iroham di banua tomoon songon na di banua ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesan nami. Dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu panguncunan. Palua mahami sian pangaku. Ai hodo na punah harajaon. Dohot kagogoon. Dohot pasangapon o di saliling-liling Amin. Responsoria dihita sadarion imasian pesalmen 80 ayat 2 sahatu ayat itu saja hamanon marsoring-soring di ayat itu anon rap mahita manjaha rim mahita jongjong. Pesalmen 80 ayat 2 sahatu ayat itu. Ale si parmahan Israel, say manangi maho, ay hodo si adu Joseph songon biru-biru, say patari dahon maho, ale namar habang saon kerubim. Kay sungguh lima hagogoonmu dijoloni Efraim, dohot Benjamin, dohot Manase, jelai sero maho mangrupi hami. Ale debata, say pasuang mahami, jala pasti harbohim asamaluah hami. Ale Jehovah debata zebot, sadia lelengon marmusu tifus ho midatangiang ni bangsom. Ipapangakon hodo tunasida roti ilu-ilu,
jala dipaminupkan hodo tunasida ilu-ilu martahu tahu. Dibahen hodo hamiripe padaan ni hobar hudulan nami. Jalasai di elesi akamu tsunami dohami. Sangap madi ama. Nang rodi salelengna nuang nang sogot pe. Amin. Rapta hatindakon mahataha porsiaut kai. Au O porsia kata Jehovah, Ido ama pargogo na sa tudusan, na tumopalangi dohotano. Au porsia, Jesus Kristus, anak ni bata Jehovah na sa sadari, imana tinukuhon ni si Maria, nagabi-gabi ang siyanton di porbadia, adorang soha bubuan. Ido tuata manaon na bernit, di pangumunan silatus, namate terpajal doi bana di hau pinarsilang jala ditanom. Dungi mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik ke surga, launul di siamu ni bata Jehovah, amanai pargogo naso hatudusani, isi mai bana mamulak sogot tutanoon, mangumi halak na mangulu dohot namate, au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatapan yala Kristen akan nabadia, dohot yang sani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak mate, dohot yang luan nasora sudah. Amin. Undul mahamu, tabege ma korsian pewemi. Lanjutkan mamuse, ma epistel dihita sadarion yang Heber bidu 10 ayat 5 sahat ayat 10. Tongonon ma hatana disi alani ninnado di habong bongot nai tuportidion dang di parhagiot roham pelean manang silehon-lehon daging ngido di pauliho diau dang lomoroham di pelean situtungon manang di pelean pardosaon. Jadi nikuma naro mau mangulahon lomoni roham ale debata di pustahaido tersurat taringot wau. Didok jolo dang di parhagiot ho pelean dohot si leon-lehon nang pelean situtungon manang pelean pardosaon. Jalandang lomoroham di napinelehon mangihuton patik. Dungi di dokma naroma au mangulahon lomoni roham disima di pasohot na perjului asa di pajongjong na paduahon. Di bagasan lomoni rohanai gabe akan abadiah hita binahe ni daging ni Yesus Kristus naung pinelehon na nasa halii. Amin. Martua ma akan naumbege hatani debata jalana upiopsa. Amin. Kamang nainang kapasahat ma peleata. Hatani debata taringot tu peleat tahun Yan Roma 12 ayat kada didok. Nah huapoi mahamu ale akadongan marhite-hite asini rohani debata. Pasahat hamuma daging muna bahen pelean na mangulu na badia na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni nama roha. Amin. Pasahat ma peleata uhut mahita marendes yan lukuende nomor
walu. Hosiana anakni Raja Nabi rotuhita Baiture dalanai Asabongo turohata Bain magabagabai Naroi Hosiana Romaho Tu bagasan rohanami Nama nomu Ale Yesus Tuhan nami rohanami malabongot hotusi Hosiana rajani hadameo lulubalang nasana binoanmi Damedohot hasonangan Aminahin apapni Danapuna isude Ayat sada kita ulangi. Hosiana anakni Raja David rotuhita Baiture dalanai Asabongo turohata Bain magabagabai Itu hata naroi Amin. Renehon sai pasu-pasu, oh Tuhan. Sai pasu-pasu, oh Tuhan, nang dilelehon tujolom. Asa dipake huriam, lau pasang pon hototom. Amin. Selanjutnya tabigay matik ni Huriata. Salum horas madita salutna. Kapataka sematik ting manang buah-buah di parminggota sadarion. Minggu sadarion tanggal 10 Desember 2020 sada. Ngatapasahat nakin piliata lima pilihan dohot pilihat tujulo. Jalanunga di Patupa Natal ni P3MI di kebaktian gelombang Naparjulo. Sadarion di Patupado Natal Sekolah Minggu dalam 2 gelombang, 5 gelombang Naparjulo kelas 0 1 kelas 10 SD masuk pukul 14 WIB
Dungi gelombang kedua hon kelas 4 SD 1 remaja masuk pukul 10.00. Hari Kamis tanggal 20 Desember 2020 sada, latihan KOR PWMI tahu persiapan Natal umum. Hari Kamis tanggal 20 Desember 2020 sada, hari Jumat tanggal 24 Desember 2020 sada, di Patupado ibadah Natal umum Naparjolo, di Bagasan berbahasa Batak, masuk pukul 10 pitu wib, akan namakobasi Boima Tajaha di Buletita. Sermon guru sekolah minggu Masohob Major. Hari Sabtu tanggal 25 Desember 2020 sada, di Patupado ibadah Natal umum Napaduahon berbahasa Indonesia, masuk pukul 10 wib, jala Marpilat Tujolo Dohita, Lahotudana pensiun di GMI. Nama kobasi disi Boy Mata Jaha di Bagasan Buletita. Kelas kateksa Sidi Masohot. Hari Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada, Tongon Nasional Tapasa Mapiliata laho memasuki ruang ibadah jala Tapasado Peliat Tujolo untuk dana Natal. Akaruas ni huriata nama ulang tahun hari perkawinan periode tanggal 10 saat tanggal 25 Desember adong telu keluarga arwas ni huriata na marulang tahun hari hatu tubuh pedangna 10 pitu halak di luas sian huriata imahatani tuhata sian pesalmen onom ayat 20 pinuji madibata naso manulak kontangyak manang asin nirohana mida sian ahu. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, Pasatuan selamat ulang tahun, Kajangma umur muna Jala Hipas, Doklas Niroha Mahamud Tong, Bata Yesus Ma Hamas Masuham. Barita Arsak Niroha, Nunga Marujungolu Inata, Lestiker, Dr. Gigi Epa Rosmawati, Korulumban Tobing, Nama Kabaluhon Amata Besi Marmata, Masian Sektor Medan Baru 2. Moding na di hari Rabu tanggal 5 Desember 2020 sada di Rumah Sakit Siloam Medan. Jalanunga dibuat kemudian di hari Jumat tanggal 10 Desember 2020 sada di Pekuburan Umum Simalingkar B Medan. Tatangnya koma keluarga Natenadikoni Inatai Asatu Mibu Sarapul Rohana Sida. Mardo mutusi adong pikik tabahan kalau di penghujung ni tahun, jala pangiduan, dohot haradeon ni keluarga, sadarion di patu pahuriat tado pangapulion, tung sidung, ibadah di gelombang kedua honon. Varian Natal, Gemi Kasih Karunia, Boy Mata Jaha di Buletita, nama ragam, di patu pahuriat tado, Baptisan Kudus, tanggal hari Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada di ibadah gelombang Napaduahon. Alani pinangido tuhamu amanami inanami nanaing padidihon akadat anakna boy mendaftar tu asisten 2 pendeta RM Marpaung STH manang sekretariat gereja. Jala di Patupado pengguruan tu natardidi 5 hari Kamis tanggal 20 Desember 2020 sada pukul 5 WIB di gereja. Nama ragam muse nabotoh tu sidirwas ni huriata asa rade hita memarkir kendaraan tabe di inganan parkir naradi ni huriata ima di pekarangan ni PKMI. Mangihut muse di hamu amanami inanami na berkebaktian di Jabodetabek, Boy Mata Pasat Piliata langsung ke gereja, mana melalui komisaris sektor, mana melalui bendahara ni gereja ta. Soksongoni ku aka amanami inanami nanang partidohot dinalah manupaki dana renovasi ni huriata gereja ta, asara dema rohata, mabuka rohata jala mangalean
Pakta Inalaho Pasidukon Gerejata Ima melalui panitia renovasi. Ima saat nitik tinggi hita, dorang parede hita, sebagaimana ada hata sian panitia Natal ni Huriata, mardomo tu kegiatan anaing pinatu pani Huriata di Natal umum saat di awal tahun tanggal 1 Januari 2022. Doton kupasat kami matiki. Shalom. Damang dainang na pinarsangapan. Medok habisin panitia Natal Huriata Ude 2021. Perjolo ia kegiatan di Natal penahun di Huriata mulai pusat papan anon saat kebaktian awal tahun 1 Januari 2022 adong dope pitu kegiatan naik. Secara khusus Damang Dainang Pinarsangapan khususnya lansia di Huriata untuk ibadah akhir tahun Abaito bagian khusus masuk pusat Timawib. Apa tuluhon? Kegiatan perayaan Natal di Huriata tahun 2021 sesuai doa rapot terakhir panitia Natal membutuhkan dana lebih kurang 42.500.000 rupiah. Ina botohon sudah mangdainang mulai di akta pangurupion bantuan pemikiran kongsongoni sumbangan nong dilihat ke panitia Natal saat saudarion dana terkumpul hampir 20 juta. Dong dope pitu kegiatan naik, nagabe tanggung jawab di panitia Natal, kosdorohan kami, dalam mangido kami di tangyang di Damang Dainang, sabui berlangsung do tingkan sudiaka rencana do kegiatan Natal laksanahot di Huriata sehubungan dengan perayaan Natal. Salinai mangido kami dukungan materi, asabui laksana sudah rencana nong disusun di Huriata melalui panitia perayaan Natal. Lani salinai mandok melihat dohami sudah mangdainang sudiak kekurangan di panitia nabui dohami jalok ke nasihat do saran sahat tu kebaktian awal tahun 1 Januari 2022. Salinai dukungan dana dohot saran do nasihat yang damang dainang terbuka do panitia asabui mardala studi akta rencana hatta mau masuk ita di studi akta rencana dohot akta kegiatan songonima buah-buah siap kami panen nyata melihat Mulai tema di panitia ni Natal Huriata Pai mamartangnya kita maredehita sian buku data nomor 30 sia ayat sada sarodi ayat 2. Dehama panjaloku diho Tuhaki Behama panomuku diho rajaki sonangi marohaku naholom nabodo ainai patu paoku las ni roham diho pangisi di sionu romangolopono lasongo
sada marohata martang yang mahita. Puji-pujian mardongan hamuleaton ma disobarohan nami tuadupanmu napungon ali Tuhan. Salut akadenggan ni basam do pasum na toktong mangiring-iring pardalanan ning ulu nami. Bagasan ari-ari nang salpu saharo di tikyon. Jala di palwaso do hami rosyan inganan nami be. Lamar sahor do hoto marhite-hite kebaktian nami di tikyon. Alani ali Tuhan tamado hami pasaton hamuleton rohanami. Naku jalo hami salut akabasa-basam akapalpasum. Natoktong madongani hami mampargugui hami. Mangula akasiulon nami. Jala tupado sudi ali Tuhan. Hinorhon ni padongayanmu. Hinorhon ni pasupasum na mampargugui hami. Alani ali Tuhan luasma nang diari-ari mangihud dope. Diari na nang pasatommu dope Tuhami. Asa pargugoy mahami dan dalau madalani ari-ari ngulungami. Asa salut aka ulon nami, hobar tulomoni roham. Gabe dapatan pasu-pasu hami sian aka ulon nami. Gabe dapatan parjabaran hami. Sian saluhut aka denggan basa do pasu-pasum. Ali Tuhan dibata amanami para sirohana sumurung. Martangya kami tuhon waing pasauton saluhut aka ruas ni huriam. Gereja Metodis Indonesia kasih karunia. Disalut aka hamaolon, disalut aka si pikiran, disalut aka ulan nami bet. Kupasatami matuho ali Tuhan. Asa homa natoktong manjongjongi rohan nan pikiran nami. Asa saluhut nanaing hulaho kami, kobar tulomoni roham. Jala pargugoy hami ali Tuhan, molotung pedi pardalanan ini ngulu nami. Udang aka hamaolon, nahubulusi hami. Jala porsia do hami ale Tuhan. Molo mardong ako hami. Salhut aka ulon nami. Turedo sudi ulon nami. Marhite asin roham. Sok songoni ale Tuhan. Disalut aka ros ni huriam. Diaka yanakon nami. Sian na met satu na magodang. Kupasatami matuho na sida ale Tuhan. Nang dibagasan parsia jaran na. Di parsikolaan na. Lehom mato di hapistara tu na sida. Asa marhite-hite asini roham gabe pistar sude akayanokon nami di bagasan parsikolaan na asa lamar tabata balas ni rohanami suak songoni ali Tuhan nang dia kaayanokon nami nang dung tamat sian aka parsikolaan nabi si hol rohana mangaluli parkarejuan na ali Tuhan mangido hami tu asini roham patudo ma parkarejuan tu akayanokon nami asa lam martabata balas ni rohani akayanokon nami na kami na toras na tahe. Suak songoni ali Tuhan nang disalut akayanokon nami. Anakon ni huriam nang tang umur na sihol rohana. Pajongjok kon rumah tangga na baru. Alay dang dapotan sirokap ni todina do penasida. Pos do rohana me ali Tuhan. Marula-kulak kami mangido tuho asa patuduhommu. Aka sirokap ni todina diari nanang roh. Asalam martabat balas ni rohanami. Jala marhaporusan marhaporsia kami tuho napa tuduhommu do ali Tuhan aka sirokap ni tondini aka yanakon nami. Suak songoni ali Tuhan luas mahami mapangaduan di tikyo tuho disalut aka keluarga ni aka yanakon nami nang dipasu-pasu marhite-hite pardonga saripeon. Alai dang dapota depenasida ali Tuhan dipasu-pasu hajol maun ima tubuan anak tubuan boru di rumah tangga nabi. Ali Tuhan asima roham, oloy mapangidon namion, patubu malas ni roha di tonga-tonga ni keluarga ni akayanokon nami. Patubu ma anak dohok bor di rumah tangga nasida, asa lamar tabat balas ni roha nasida, nak kami saluhut na ruas ni huriam di tikyon. Sok-song ni ali Tuhan, marningot dohami, dia kadongan nami, napeak nuaing di podoman na manang di rumah sakit, ala ni parsahiton ni pamatang na. Ali Tuhan asima roham, porsia dohami, hodo na patut, jala hodo na tau, panigaton jala pamalumpo salut sahit sen pamatang nasida. Asa diari-ari nanang ro, boy rapak marpungu hami, mamuji pasangapoko dengan na pinarbianemon. Marhite-hite hama malum, pasahap matu nasida ali Tuhan.
Sok songoni lehom maroha hasabaron, tua ka keluarga na merawat amanami inanami na di bagasan parsahiton. Asa marhite-hite salut nali Tuhan. Gabe dapota pasu-pasu na sida dinalaho marawat amanami inanami na di bagasan parsahiton. Sok songoni ali Tuhan, upasatami saluhut akka orang tua nami. Naung dileko si gajang ni umur tu na sida. Ale galedo iyang go pamatang na. Pos dorohana melo Tuhan jala mapangido kami tuho. Asa tiup magomo sa porsyon na sida. Asa toktong marapungasadian akan ututo nami tuho. Jala rade na sida ali Tuhan. Disalut akasakapmu. Nanaing pato taridohammu tu natua-tua nami. Leoma lasniroha dia kana tua-tua nami. Leoma kesabaran tu salut akapinopar do keluarga na merawat nasida. Asa di bagasan dame do lasniroha nasida. Dinalaho merawat orang tua nami nong saruma tuaon. Pos doroha nami elu Tuhan. Na leonomu do damem na sumurung. Terlumubi tu akana tua-tua nami nong lansia. Ali Tuhan di bata amanami para syurah murung. Soksong ali Tuhan nang sialhut rencana ni huriam nanau patupahon perayaan Natal. Tuho mahu pasatame ali Tuhan asahoma toktong nambar pergugui salut aka ruas ni huriam na parsidohot disalut aka rencana ni Natal nanaing patupahon ni huriam. Asa boy mardalan ali Tuhan di bagasan hadameon. Asa mardalan di bagasan lasin roha jala tau hami mandok mauliate sian asin roham. Sok ni ali Tuhan di ari-ari parpudion tong do pehami marpangido tuho ima dinamasa sahid di luar namion nang di negara namion ima pandemi COVID 10 sia. Ali Tuhan mulai ate madiho dinaung didongani ho hami madalani ari-ari nungulu nami nang pesipata di bagasan hata huton hami ali Tuhan. Ale pos dorohan nami naikondongan namu dohami madalani ari-ari ngulu nami jala taparhon salut akasahit sian pamatang nami. Asa di bagasan perdalanan ning ngulu nami toktong maho gabe majului saluhut aka ulon nami. Ali Tuhan di bata ama nami para siroh na sumurung di bata pangapul di hami. Marningot hami ali Tuhan idongan nami nang parjolo dia lapo imal speaker Dr. Gigi Epa Lumbantobing. Ali Tuhan pos dorhana yami nong di paradeho do inganan di inanamion, inganan hasonangan di surgomi. Alani ali Tuhan marpangido kami tuho, disalut akka bojok ni roha, dia katangis ni keluarga. Ali Tuhan apuli marohana sida, na kami salut na ruas ni huriam, na agoan di papahat ni inang speaker nami Jalapos dorohan nami alai Tuhan. Na pasu-pasuanmu saluhut aka keluarga. Asa manadda nasida alai Tuhan. Dibalik ni tangis ilu na tarabur tikyon. Na patuduhommu do. Saluhut aka rencana na denggan. Tarumubi di keluarga. Na tinadikon ni inanami. Pos dorohan nami alai Tuhan. Na apulammu do nasida. Jala apulammu na kami salut na. Alai Tuhan di bata ama nami para sirohana samurung. Satu kinai terpasu-pasu mahami marhite-hite hatam alani mangido hami tu asini roham buhai rohadan pikiran nami buhai separeon nami lau bege hatami asa marhite hatami lam tugu haporsion nami jala manok tong hot di saliling-liling na haporsion nami maradopoko naposom naneng pasaton hasami urasi jala parbadiai asa marhite hite naposomi dapotak kami pasu-pasu siako. Pasu-pasu naposom disalut akka ulonna, disalut keluarga na petahe. Ali Tuhan di pataan amanami, asimaroham mamerek kami, hami pargudosa nagudangon. Apusi jala sama salut dosa pangaleson nami. Asa tama hami ali Tuhan, majalo pasu-pasu siako di ari-ari ningolu nami. Atong pinuji pinasangap maho aliamang marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami si palua jala siokop pami mauliate madiho. Amen. Laho manomunomu jamita
di minggu tasadarion, Maret Demaita, Sian Bukendeta nomor 40, ayat sada, saro di ayat tolu, di ayat tuluan non rimita jongjong. Kudul Mahamu Tabasada rohatta martangiak kita pinuji ina sangat maguar muda marmuliai oleh Tuhan alani denggani basam nama ngaramoti ngulunami Ui hami marhahi pasun ro tu bagas coro pinar badiam alani romaho tu tonga-tongani punguan nami perbadiai mahami saluhutna terlumubi dinalau marsaur hami dohot hatami Mulu urasi rohanang pikiran nami marhite todim. Samian hatami dingulu nami. Janganlah hatami totong na manugu-nugu hami di dalan lau memuji pasangapun kuarmu. Atau ngale debata pakulingi mahami marhite hatam do todim. Ainung ngarade hami manangi hossa. Dalam apa sompe dinalau pasahatun perbadiai jala pargugui. Jaloma tangyang nami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus si pangulu kami. Amin. Shalom madita saluhutna. Atani debata nagabe turpuk jamita di minggut tasadarion ima di minggu atpen na pau paton
Mana tersurat sian buku nabadia sinurat ton si Lukas sian bidu sada memukka mai sian ayat 30 sia sah rodi ayat 55 songonon maridok ujaha di bagas guarni tuata Yesus Kristus. Ditiki ima borhat si Maria dipahatop malaho tudolok tuhuta juda bagas ni si Sakarias do dibongoti ditabe ma si Elisabet ubegetabe ni si Maria si Elisabet menggujal ma poso-poso di bagas san burtianna. Jadi goktod di purbadia ma si Elisabet. Laos marsuara naguguma ibana dijauhon ma. Daputan pasu-pasu doho di tonga-tonga ni akka ina. Daputan pasu-pasu do na pinarorot mi. Marhua mapola ro ina ni tuhakku manopot awon. Ai disi dapat pinggolhu suara ni tabimi. Manggujal do poso-poso i disi buokku sian las ni rohana. Mertua maho ala dihapur siai ho ikon tulus na tinonahon ni tuhatai tuho. Gabe di doksi Maria ma dipatibul rohaku do Tuhani. Maria iya do todikku mida debata si palua au. Ai ditatap do hai tehon dohot naposo naon. Perhatuaon maau olat nion marsudut-sudut. Ai habal gaun do dibahen pargogoi tuau nabadia do guarnai. Ai marsudut-sudut do asi ni rohana mida akka na makkabiari ibana. Agogo ondo diula tangan nai. Dipaserakko do akka nagijang maroha. Akka nagugoi di paijur do siyan habang sanasida di pabakit do akka na met-met nadenggan di pasuksuk ibana tu akka na male jala akka nalubian hian rumar do di palau di painu-inu do Israel na posonai marningot asi ni rohanai mangihuton baga-baga na tu akka oputta tu si Abraham doho tu poparanna sa liling-liling na ido sahatna. Ya muamanami na nami na hinahulungan bunga di baga-baga hot Tuhan debata sian pada narobi mananaing ro si balua na baluahon akka na porseai sian akka dosa dohot hajahaton jala nagabete madihita diminggutta sadarion debata pahotton padanna. Ya muamanami na nami na hinahulungan. Padan naung niwarihon ni debata tuak kapanurirang. Jalan ipat na pinatolhas ni kapanurirang tu bangso Israel. Dinaro si paluai. Asa markite haroronai. Malua jolmai sian dosa. Jala marsaur dohot debata mulak majol mai gabe badia
diadupan ni debata dung dihaporsiai na sida tuhatta. Jadi dia mua manami dakya lupa debata diakka padan naung ni warihonna nang pe masay liling diharoroni si paluai 100 tahun bangsoy paimahon alay dipahot debatado padanay jala memang saud do songon na binaritahon yak kapanurirangi. Labatan na dia manami na nami dangadong padan ni debata naso di pasaud ibana dangadong na niwarihon ni debata naso di pahot imana tuakka na porsea tu imana. Idoy banay didok hata ni debata mulut tabereng di buku natar surat 2 Petrus 3 ayat sia didok dang dipagele Tuhani baga-bagai songon nani dok ni rohani nadeba alai labas do rohana midahamu ay dipangido rohana naeng unang ma nian mago agia ise naeng matahe sa luhut na sahat tu hamubaun ni roha. Kalau di bahasa Indonesia di doa manginang Allah tidak pernah lalai menepati janjinya. Nangpe dak songon na pinikiran hita jolma molo disi hita madok lehonokku laos disi itu terjadi songon nata parsitai. Alana molo mangido tu debata manginang partikian ni debata dak sarupa tu partikian ni ta jolma. Bungi molo pe didok rohatta na porsea hita tu debata alai berengoni debatado nata pangidoi memang ala ni hisap-hisap ni pardagingo do ben nata pangidoi manang na memang rikot di parnguluotta. Nah jelas na ni do ni hata ni debata dang dipagele Tuhani baga-bagan. Allah tidak pernah lalai akan janjinya. Dia akan memenuhi pasauton na do akka na tapanghido. Ido hata ni debata na lao si pahusor-husorotta di bagasan roha nang pikirata. Mulut tabereng do diturpuk jamita na natajaha jalan tabige ro suru-suruani madda potton si Maria. Jala didok suru-suruani gabe-gabean maho ale Maria sia toddi porbadia. Lai didok si Maria ai sorong dope pardija buku. Alai didok suru-surani dangadong naso tarpatuba debata. Didok di ayat 37. Dangadong naso tarpatuba debata amanginang ahape naso boy di patupa jolma boy di patupa debata. Ahape ni na pinikiran nita jolma naso mungkin di demata. Jala dakolan di debata
yakka jol mana porsia tu mana pe naso mungkin do. Alana nung do tuat ta Yesus i molo tabereng buku nabadia di Markus sia ayat 27. Dok disijadi dia lu si Yesus ma ibana ay taringot tugugo namar hagugodo na porsiai patupahon saluhutna. Mampu dohita, margogo dohita, patupahon na so mungkin dia kapikiran niya kajolma. Jadi dihamu ama namin na hinahulungan ido na di papatar di batang bangsa Israel merhite si Maria. Isi harwa si Maria dangi. Alai dituduh di batado imana alani hapur siaonna alani habadiaonna dituduh di batado imana gabedalan pasu-pasu tuak kajol. Jala asa gabe porsea jala pos rohani si Maria didok debata marhite suru-suruan dereng ma si Elizabeth si solkot mi nungga gabe-gabean di mana omma bulan paunopon ninna suru-suruan. Dalam mulut tabereng doa manginang si Elizabeth nungga leleng merumah tangga do si Sakarias tabani didok hatani debata perempuan nahol do imana atau perempuan yang mandul tang bui mar yanakon alai naso mungkin nina jolma mungkin dibayad debata. Dalam songonido mulut tabereng di pada narubi ima taringot tu si Abraham do si Sarah. Alana nunga di bagau debata ikut si Sarah do pinoparna. Padahal songon gudang nirihit di topi ni laut nina debata tu si Abraham. Jadi ditikinong lanjut umur si Abraham nga 100 tahun umurna. Umur ni si Sarah 10 tahun. Mulu menurut pikiran ni jol madang mungkin be Mariana. Bengi dua manginang 100 tahun si Abraham, 10 tahun si Sarah. Alana beda 10 tahun umurnya lagi dangi. Alai Mekel do si Sarah mabege hatani siru-suruani nama dok tahun naro dinaroa itu suamu saya nunga adong poso-poso. Gimana sendiri Mekel mabege hatani debata alani bereng gimana hadirion nadang mungkin alani na debata dangarong naso mungkin. Alam ni dia mu ama namin na hinahulungan. Ido na di tahun hatani debata tu hita yang tidak mungkin itu mungkin bagi Tuhan dan mungkin bagi setiap orang yang percaya asal kita percaya dan melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Alanai kontamado hita dia dopan ni debata. Itu manginang. Jadi nang di namangulahon-ulaw pembangunan pehita rahita sendiri be sanga do lomos rohatta buharo nai mungkin do tupa beno ni debata biayana. Jadi molo hubereng do catatan ni sekretariat sampai natuari hepeng naung masuk secara tunai
831 juta. Yalah janji iman adong dope 72 juta naik. Berarti mau di total enggak marsia 100 juta. Kalau saya target na pertama manginang 1 miliar do biaya ni pembangunan tahun. Alai dung dibere ngakka dong panitia ikon patureo nakanion na mungkin sampai mencapai 1,5. Alai dang na mga sahog gugo ni pikirak kita, dang mga sahog botohon na mga sahon debatado kita na mengulahon na. Amen. Na mga sahod debatado manginang. Kailan nangido di tangyang nami Tuhan. Dang adong nasotar patupaho sedia pe narikot di pembangunan nung nga adong dihoy ali Tuhan. Holan nama jalo nama. Alani kuperluhi tatamadi adopan ni debata jala marsatai sauluan mo dibagas at tangyang mangido manangaha tu debata. Unak kita tong marsi rehe-rehean. Dang ido mulo na mangulahon ni debata ikon satahi sauluan. Marsia minaminan jala marsi tukul-tukulan. Ido na ni parsita ni debata. Jadi dia mau namin na hinalongan di adong sa bariban nami na muli tu marga sirait tikini nga siya taon marumah tangga dang adong yanak konda. Jala tiki melayani kami di gemi anugerah ranto perabat mangidoy mana sa itang yakon jala hutang kami kebetulan di si adong tim doa. Dari hutangnya ke kami bahkan 2 puasa mendoakannya. Tahun 2010 di bahasa-bahasa di Batamai mana saya ada dana buru mengihuk musa itu 2 tahun berikutnya buru jadi ngasa pasang ya anak kona 9 tahun dia harus tunggu jawaban doa. Jadi tidak ada yang tidak mungkin, Bapak Ibu. Asal mahita mangido marsatai sauluan di bagasan tanghia. Apapun mungkin bagi. Anu ngarosi palua tutanoon diharoronai pada mehok kita dohok debata jala manarihon akan narikot di perdagingon nang di partodionita colma. Tekolan partodio di sarihod Tuhan Yesus. Perdagingo pe di sarihod. Hidup na dinaro Tuhan Yesus akka namale akka namar sahid di bamalu. Namangina. Asal ma porsea hita tutuhani. Jadi hidup barita nauli nasahat kita sadarion di minggu Advent na paupat tonon di pahok debatado pada nai asal matoto kita porsea jala taulahon akan napinati konna. Bayi mama ak kepada ni debatanong di jajihon na tuhita jalota may demu tuakka nataha porseai. Amin. Bertanya kita. Mauliat yang madihwali di bata di sialah hatam nong di matol haso di tonga-tongan ni punguan nami. Hidok hol marhite hatam. Tanga dong naso tarpatu paho molo porsea kami tu oleh Tuhan. Papa termai di tonga-tongan ni ngulu nami. Jala pahot mapadan mi. Asa adong sitiopan nami di dalam ninggulu nami dengan hut memuji pasangapon guarmu na badai. Dalo matang yang nami ala di bata. Naupasat kami di bagasan goarnya nakmu Tuhan Yesus si Pangulo kami. Amin.
Asarim mahita jongjong. Idok hatani debata. Mertua maho ala dihapor syaiho ikon tulus do tinonahon ni Tuhan itu ho. Amin. Tapuji debata. Tapuji debata tari dotanana Yesus nantoni korbadiape parasana ponsa sude. Mulak mahamutu parngulum muna ulahon mahatari ni bata jal hapor syai jalo ma pasu-pasuna. Saya di pasu-pasu jala didamoti Tuhan de bata mahamu. Disodakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Didopakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala di pasaorhon madamena tuton di munabe. Amen. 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 Udul mamu mertangnya kita di bagasan ratabe. Amin. Shalom. Oras madia manginang. Alana situasi roudan dapola hami ro tujulu unang gabe adong pikiran muna bah tersuruh hami mulak kina nong. Hati manginang. Selam hari Minggu madita salutna.